Bueno, acá ya pusimos la caja, se secó el fastic, quedó bien. Esto tiene que girar con la mano. Bueno, quedó. Acá están los tornillos, se ajustan bien. Acá tiene las guías. Bueno, acá está el tambor. El tambor ya le pusimos la base. Del otro lado, esto no lleva ninguna guía, no lleva pegamento, no lleva nada. Con los tornillos se ajustan simplemente y queda. Bueno, vamos a poner esto. Acá tiene otra guía para poner, para no ponerlo de cualquier forma. Es que 3 de los agujeros son más chicos y uno es más grande. Estos agujeros no coinciden con que estos parantes son más grandes y este es más fino, sino que el agujero chico va para acá, el agujero chico va para acá, el agujero chico para acá y el más grande va para acá, o sea que no coinciden. No tiene nada que ver que sean más chicos los parantes y los agujeros sean más grandes, sino que el agujero más grande coincide con esto. Este es un plástico que sobresale más grande. Estos son más chicos para que no se mueva así. Y acá va el retén. El retén lo vamos a poner con un poquito de pegamento. Ya lo habíamos pegado acá. Ahora lo vamos a poner un poquito de pegamento ahí. O lo que es lo mismo acá. Esto es por precaución, más que nada. Entra, así nomás. Tornillo. Bueno, acá pude poner esto. Lo tuve que sacar de nuevo a este y apoyarlo así con una madera. Le fui dando pequeños golpes ahí para que entrara. Y así lo pude calzar. Hasta dónde tiene que calzar, y bueno, hay que ir probándolo en el tacho hasta que estas ranuras coincidan con estas ranuras. Hasta ahí tiene que entrar el rulemán. Ahora vamos a ponerlo. Pará. Le volvemos a poner pegamento porque el fuelle quedó pegado allá y acá no. Quede pegamento ahí, un poquito de aceite. Y a poner. Bueno, nadie dijo que iba a ser fácil.
Bueno, acá está puesto. Bueno, acá están puestos los tornillos. Y del otro lado, el tambor. Bueno, acá pusimos el tambor para que coincida con las ranuras. Y ahora vamos a ajustar la tuerca para que quede fijo. Ahí está. Bueno, esa tuerca no hay que ajustarla mucho, hay que ajustarla hasta que quede apretada nada más, no hay que forzarla mucho. No hay que complicarle la vida al otro técnico que posiblemente lo desarme. Bueno, vamos a colocar el freno. El freno va en el mástil más fino. Así. Ahí va. Esto que es como algo que le hace presión a la cinta de freno, que va al revés. Ahí está. Eso va ahí. El resorte va acá. Ajusta con esto. Y ahí quedó. Bueno, ahora vamos a colocar la base del motor, pero antes vamos a conectar los cables del motor. Estos llevan una posición, no se puede poner al revés, quedan ahí. Después le vamos a poner precinto, los cables del capacitor, y los cables del actuador. Bueno, esto tenía 4 tuercas. Bueno, acá está el tubo 12. Entrando de mané. Bueno, no gira porque está el tambor puesto, y como está apoyado no creo que gire todo el tambor con la mano. Bueno, ahora viene el actuador con la mano y enganchó. Enganchó el actuador. Primero agrandé la grúa. Ahí está. Tornillador. Ahí está. Para que no se salga.
Ahora viene este resorte y esto engancha acá. Y eso engancha ahí. Eso ahí. Listo. ¿Listo? Había salido este. Por eso hacía ese ruido. Bueno. Actúa el actuador. Valga la redundancia. Y gira todo el tambor. Deja de actuar el actuador. Valga la redundancia. Y gira el agitador. Bueno, otra cosa.